Цӕрӕнбонты ӕххуысмӕ фенхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ цӕй тыххӕй? Елхотты цӕрӕг Бырнацты Алла ныр 10 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногмӕ раивыны программӕмӕ. Кӕд мӕм дзы исты рхауид, зӕгъгӕ. Йӕ хӕдзармӕ зилын йӕ бон нӕу, Алла та дзы цӕргӕ кӕны. Фӕлӕ цы уавӕрты ӕмӕ куыдӕй, уый фенын аккаг у. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ базонгӕ сылгоймагимӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Ам фундамент вообще дӕр нӕ хӕдзар афтӕ воздухы лӕууы мӕнӕ хай. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ахӕм уавӕрты цӕрын диссаг куыннӕ уыдзӕн. Бырнацты Аллӕйы хӕдзары згъӕлы. Цы уавӕрты цӕры, уый дзуринаг нӕу. Хуыздӕр уыдзӕн алцыдӕр хи цӕстӕй фенын. Пенсийы 8000-ыл фӕцӕрын та зынгомау у. Рынчын адӕймаджы кӕм хостӕ балхӕнын хъӕуы, кӕм хойрӕгтӕ. Цалцӕггӕнинаг куыстыты бӕсты та ацы хӕдзар хъӕуы фехалын. Мӕнӕн ныккалдис, ныккалд куыд уары, мидӕгӕй дӕр афтӕ фӕуары алы къӕвда куы вӕййы, уӕд. Черепицӕтӕ уӕлӕ цар тагъд ныккалдзӕни, хъайвантӕ дӕр цары бамбырд сты чердаккы. Ме ринӕгӕй баззадтӕн мӕм пенси дӕр гыццыл у, 8 000, мӕ куыд цӕрон, нӕ йӕ зонын ӕз. Уыцы 8 000 дӕр кӕуылты у. Аллӕ у ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны инвалид. Йӕхи арӕх ӕвзӕр фенкъары. Йӕ туджы ӕлхъывдад схизы ӕмӕ уӕд йӕ бон сыстын дӕр нӕ вӕййы. Цӕргӕ дӕр иунӕгӕй кӕны. Йӕ цард ӕнцон нӕу. Йӕ дыууӕ фырты ӕмӕ йӕ сӕрыхицауы бавӕрдта. Цы хӕдзар ын баззад, уый йын тынг зынаргъ у. Фӕлӕ дзы куыд цӕра, кӕд ӕмӕ дзы нӕдӕр газ, нӕдӕр хъарм дон ӕмӕ хъармгӕнӕн хызӕг нӕй, уӕд? Адӕмы хуызӕн цӕрынмӕ Аллӕ ӕрмӕст тӕхудытӕ кӕны. Фӕнды цӕмӕй дзӕбӕх цӕрон, условиты дзӕбӕх сыгъдӕг цӕмӕй мӕм газын плита дӕр уа, цӕмӕй йеддӕрмӕ ма стиральный машинӕ, цӕмӕй мӕм мебель дӕр уа. Кӕд дзы нӕ бӕззы цӕрынмӕ, уӕддӕр пъланыл куы уаид, мӕ хӕдзар сӕрифт куы уаид, уӕд ма дзы куыддӕрты лӕг цӕрид уӕддӕр. Аллӕйы хӕдзар 10 азы размӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ бахастой. Бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон ын нӕу ӕхцаты радих кӕнын. Ӕххуысы къух ӕм кӕд бадардзысты, уый дӕр зын зӕгъӕн у. Зонӕм ӕй, йӕ хӕдзар цы уавӕры и, уый, фӕлӕ районы бюджеты уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг хӕдзӕрттӕ аразӕм, уый. Хӕрын нӕ бон цы у, уыцы хуыздзинад та йын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы пайда ратдзӕни, мӕнӕ йӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕна, уымӕн ӕмӕ нӕ авналӕнтӕ сты тынг уынгӕг, къуындӕг ӕмӕ Куыд ӕртыккӕгӕм къорды инвалидӕн Аллӕйӕн ӕххуыс кӕны цӕрджыты социалон ӕххуысы управлени. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхицӕй цы аразгӕ у, уый йын кӕнынц. Фӕлӕ цӕрӕнуат баивыны фарста уыдонмӕ нӕ хауы. Алла у ӕртыккӕгӕм къорды инвалид ӕмӕ Кировы районы социалон хъахъхъӕнынады управленийы лӕууы учеты 2009 азӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ йын ӕмбӕлы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ йын дихгонд ӕрцӕуынц, цӕмӕй йӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ ӕхгӕна, уый тыххӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ мах нӕ куыст кӕнӕм ӕмӕ йын алы мӕй дӕр уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуынц. Алла уӕддӕр йӕ ныфс дары, ӕххуысы къух йӕ хӕдзары дуӕрттӕ кӕй бахойдзӕн, ууыл. Куыд фӕзӕгъынц, тӕригъӕд кӕныны бӕсты исты гыццыл ӕххуыс хуыздӕр у. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.